Et donc la vente, c'est pour ça qu'elle est assez extrapolée si vite. Arkadaşlarımdan da, halktan da çok miktarda alıp dağıtan insanlar var. J'ai également beaucoup d'amis et de gens qui viennent m'acheter personnellement ces livres-là. Mais c'est vrai qu'il comprend que ça puisse inquiéter dans des pays où on ne le connaît pas vraiment. Il apparaît comme à la tête d'une organisation assez puissante avec des moyens importants. Donc on ne comprend pas très bien d'où viennent ces moyens. Guillaume Bey diyor ki yani Fransa gibi bir ülkede hiç tanınmayan bir insanın bu kadar güçlü bir şekilde kendisini anlatması ister istemez endişeler ve soru işaretleri yaratıyor. Yani anlamaya çalışıyorlar yani. Fransız halkı hiç endişe etmesin. Ben bütün dünyanın iyiliğini, güzelliğini istiyorum. Ben inanmayanlara da çok saygılıyım. Marksistlere de saygılıyım. Ateistlere karşı da saygılıyım. Onların da birinci sınıf insan olduğuna inanıyorum. Ve laik düşünce yapısındayım. Herkesin özgürce fikrini savunmasını düşünüyorum ve istiyorum. Modernliği, bilimi, sevgiyi, arkadaşlığı her zaman destekliyorum. Barışçıl bir insanım. Düşüncem de barışçıl. Ve her inanca saygı duyan düşünce içerisindeyim. O yüzden tedirgin olacak hiçbir şey yok. Ben onların mutluluğu için gayret ediyorum. Le peuple français n'a pas à se faire de soucis parce que moi, je ne cherche pas à semer de la peur, mais je cherche simplement un monde où il existe la laïcité, où tout le monde est bien dans son être. Je ne cherche, ils n'ont vraiment rien à craindre de tout cela. Mesela eğer örnek vermek istiyorlarsa... Özür dilerim, ben biraz kısa kestim de tercümeyi. J'ai du respect envers les athéistes, j'ai du respect envers les marxistes, je les considère comme des êtres humains. Donc, les marxistes aussi, parce que dans ces livres, ils ne disent pas toujours ça. Marksistlerden mi biraz şaşırtıcı kitaplarınızda böyle bir ifade kullanmıyorsunuz? Yani saygı duyduğunuz... Les marxistes ou les sionistes ne sont pas toujours ses amis dans ses écrits. Yani yazılarınızda Marksistler veya Siyonistler çok arkadaşlarınız değil. Arkadaş olma ayrıdır, saygı ayrıdır. Ben saygı duyuyorum. Yani onların birinci sınıf insan olarak hür yaşamalarından yanayım. Lui dit, être ami c'est différent de respecter quelqu'un. Ayrıca Marksist arkadaşlarım da var dersin, o doğru değil dersin. Benim Marksist ve Musevi birçok arkadaşım var. Et en fait, j'ai beaucoup d'amis qui sont marxistes et beaucoup d'amis qui sont juifs. Misafir olarak kalıyorlar evimde. Et ils logent chez moi. Ama fikren zaten tabii ki fikir mücadelesi olacak. Bu fikir mücadelesi ona düşman olmam gerektirmez. Évidemment, c'est une bataille d'idées, mais parce que j'ai une bataille d'idées avec eux, ça ne veut pas dire que je suis leur ennemi. Her fikri Allah yaratır. Çok normal. Her zaman Allah'a inananlar, inanmayanlar olmuştur. Bu Kur'an'da da, İncil'de de, Tevrat'ta da belirtilen bir husustur. Son derece normaldir. Onların inancını da Allah yaratıyor. Onda şaşıracak bir şey yok. Il n'y a pas non plus à être étonné parce que c'est Dieu qui crée en fait toutes les croyances. Et que ce soit dans le Coran, que dans la Bible ou la Torah, on parle de gens qui ont des problèmes de croyances, etc. C'est tout à fait normal d'avoir des idées différentes. Donc c'est Dieu qui a créé le darwinisme en quelque sorte. O zaman bir şekilde Allah mıdır Darwinizmi yaratan? Tabii ki. Oui. D'accord. Marx'ı da, Lenin'i de, Mao'yu da yaratan Allah. Aussi bien Marx, Mao et Lénine. Ama Musa'yı da, Muhammed'i de, İsa'yı da yaratan Allah'tır. Mais en même temps Jésus. Tez ve antitezi Allah yaratır. C'est Dieu qui crée la thèse et l'antithèse. Donc c'est aussi Dieu qui a créé Jésus, Mohamed et Moïse. Ces influences spirituelles, est-ce qu'il peut m'en parler un petit peu? On sent qu'il est un petit peu influencé par les discours de Said Nursi, par exemple. Est-ce qu'il peut me dire un petit peu d'où viennent ces influences? Sizin ilhamınız veya etkilendiğiniz akımlar nelerdir? Mesela daha çok Said Nursi'nin etkilerini ben görüyorum. Doğru. Oui, c'est vrai. Said Nursi çünkü çok insancıl, barış yanlısı, kargaşaya karşı olan, teröre karşı olan, sevgiyi isteyen bir insandır. Qui prêche l'amour. Fanatizme karşıdır, sertliğe karşıdır. Contre la violence.
anlayışsızlığa karşıdır, katılığa karşıdır. L'incompréhense. Evet. Ben de o düşüncedeyim. Je suis dans la même ligne de pensée. Demokrasiyi şiddetle savunur. Ben de aynı Il şekilde défend düşünüyorum. vivement la démocratie et moi aussi. Donc il se considère comme un Nurcu. Comme un, Nurcu, un adepte de yani Said kendinizi Nursi. o zaman Nurcu olarak mı tariflersiniz? Diyebiliriz bir anlamda. Oui, dans un sens. Il y a une autre confrérie en Turquie qui est très influente, qui se situe un petit peu dans cette ligne-là, c'est les adeptes de Fethullah Gülen. Qu'est-ce qu'ils pensent de ce mouvement? Yine buna benzeyen, bu şey Nurculuğa benzeyen ve çok güçlü başka bir teşkilat olan Fethullah Gülen'in teşkilatı var ya da organizasyonu var. Onun hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Fethullah Gülen çok insancıl da benim düşünce yapımıma çok uygun bir insandır. Çok sevecen, merhametli. C'est quelqu'un qui a un très bon cœur, que j'aime, qui ressemble aussi qui a également les mêmes idées que moi. Şiddete ve teröre şiddete karşıdır. Il est contre la terreur, il est contre la violence. Oui. Her fikre, her düşünceye karşı saygılıdır. Il respecte toutes les idées, toutes les croyances. Her şey insancıl ve sevecen yaklaşır. Il s'approche à toutes les idées d'une façon humaine, avec de l'amour. Merhameti ve şefkati esas alır. Et il base toute sa croyance sur l'amour et la tolérance. Bu zaten dinin gereğidir. O da dinin gereğini yapıyor. Ben de aynı şekilde. Mais en fait, tout ça vient également, c'est la base de la religion, et moi aussi, j'agis de cette façon. En Turquie, quel rôle il se donne? Est-ce qu'il veut jouer un rôle aussi spirituel dans son propre pays? Parce qu'on en parle plus à l'étranger qu'en Turquie finalement. Mais quel rôle il veut avoir ici? Yani siz şu anda yurt dışında daha çok diyoruz Türkiye'den. Yani Türkiye'de daha az sizden bahsediyor ama yurt dışında sizden çok bahsediliyor. Kendi ülkenizde siz nasıl bir rol edinmek istiyorsunuz? Ben Türkiye'de de aynı şeyi istiyorum. Herkesin birbirine karşı çok sevgi duyması, şefkat duyması. Toujours dans le même esprit. Moi, je ne cherche qu'à... Bir aile gibi olmamız. Je veux qu'on devienne une grande famille. Que Mutlu tout le monde olmamız. s'aime, que tout le monde devienne heureux. Anlayışlı, hoşgörülü. Que tout le monde devienne tolérant. Çünkü her inançtan insan olabilir. Her inanca saygı duymak gerekir. Parce que tout le monde peut avoir des différentes croyances, mais il faut respecter ces différentes croyances. Ben bunun ancak güçlü bir laik sistemle sağlanacağına inanıyorum. Et moi, je suis convaincu que ce système ne peut être possible qu'avec une démocratie laïque. C'est ce que disent effectivement les partisans de Said Nursi, mais qu'on accuse aussi de cacher leurs véritables intentions, de faire de la dissimulation. Ça porte un nom en arabe. Qu'est-ce qu'il pense de ça? Qu'est-ce qu'il répond à ça? Yani Said Nursi de ve Said Nursi sevenler de bunları savunuyor, bu değerleri savunuyor ama şöyle bir endişe var. Sanki bunun arkasına başka bir şeyler gizlenmiş gibi. Bu çok mühim gerçekten bu söylediğiniz Yasin. Yani Il dit que vous avez, evet. c'est très important ce que vous venez de dire. Ben bu konuda kesin doğru söylüyorum. Yani kesin inancım böyle. Ben çünkü mesela Fransız zarafeti, Fransız kibarlığı, Fransız estetiğini çok beğeniyorum. Mesela ben bu sistemin yıkılmasını istemem. Ama Allah'a inanmalar, mesela Sarkozy tarzında onun gibi Allah'a inanan, ahirete inanan, insanların mutluluğu için gayret eden bir Fransa istiyorum. Moi, par exemple, j'adore l'esthétique française, le savoir-vivre français, mais ce que je cherche en fait en France, c'est de pouvoir arriver, comme M. Sarkozy est arrivé, à croire en Dieu, à croire en l'après-Dieu. C'est ça que je cherche. Ayrıca ben bunu hayatımda da gösteriyorum. Et moi, en fait, tout ce que j'ai dans mon discours, je le vis également. Ben Avrupa'nın estetik anlayışına, dostluk anlayışına, sevgi anlayışına, temizlik anlayışına her zaman saygı duydum. J'ai toujours respecté en fait l'esthétique européenne, le progrès européen, également la moralité européenne.